Gallia est omnes divisa in partes tres. Quod unum inclunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui psorum lingua Celtae, nostra Gallia appellantur. I omnes lingua institutis legibus inter se differunt. Gallos ab Aquitanis gerumne flumen, ab Belgis materna et sequenda dividit. Hormonium fortissimis sunt Belgae, propterea quod a cultu atque humanitate provinciae lungissime absud, minimeque reos mercatores aepe comiant, atque quae feminandos animus pertinent important. Proximique sunt Germanis, qui trans Rhinum inclunt, quibuscum continenter Belum gerunt. Quare causa, Helvetii, quoque relicos Gallos virtute praecedunt, quod fere Coterianis proelis, cum Germanis contendunt, cum aut suis finibus eos prohibent, aut ipsi in eorum finibus Belum gerunt. Eorum pars, quam Gallos obtenere dictum est, initium capet flumine Chrodono, contenetur gerumne flumine, oceano, finibus Belgarum, et tingit etiam absecunis et Helvetiis flumen Rhinum, vergit ad septentriones. Belgae ab extremis Galliae finibus oriundur, pertinent ad inferiorem partem fluminis Rhini, spectant in septentrionem et orientem solem. Aquitania agrumna flumine ad Pyrenaeos montes et eam partem Oceani, quae est ad Hispaniam pertinet. Spectat introcasum solis et septentriones. Apud Helvetios longe nobilissimus fuit et ditissimus Orgetorix. Vis Marco Massalla et Marco Pisone consulibus, regni cuperitate inductus conirationem nobilitatis fecit, et civitate persuasit, ut de finibus suis cum omnibus copiis exierent. Per faclese, cum virtute omnibus praestarent, totius Gallia imperio potiri. Id hoc facilius is persuasit, quod undique loci natura Helvetii contenentur. Una ex parte flumine Rhenu, latissimo atque altissimo, qui agrum Helvetium a Germanis dividit. Altera ex parte monte Jura altissimo, qui est inter Sequenus et Helvetios. Tertia, Laculemano, flumine Chrodono, qui provincium nostrum ab Helvetis dividit. Vis rebus fiebat, ut et minus late vagerentur, et minus facile finitimis bellum in ferre possent. Qua ex parte homines bellandi cupidi magno dolore adficiabantur. Pro multiturne autem hominum, et pro gloria belli, atque forte turnes angustos, se fines heberi arbitrabantur, qui in longitudinem milia passum ducenta quadriginta, in latitudinem centum et octoginta patebant. Is rebus adducti, et auctoritate Orgetorix per moti constituerunt, ea quaed proficiscendum pertinerent comparare. Iumentorum et carrorum cum maximum numerum quemine, sementes cum maximus facri, ut in tenere copia frumentis suppeteret, cum proximis civitatibus pacem et micitiam confirmare. Aries res conficiendas biennium civisatis esse iduxerunt, in tertium annum profectionem lege confirmant. Aries res conficiendas Orgetorix delegatur. Is sibi legationem ad civitates suscipit. In eo et tenere persuadet Castico, catabandeloides filio, sequano, cuius pater regnum sequanis multos annus obtenurat, et a senatu populi Romani amicus appellatus erat, ut regnum in civitate sua occuparet, quod pater ante habuerit. Itemque dum rigi haeduo, frateri Divitiaci, qui eo tempore principatum civitate obtenebat, ac maxime plebie ceptus erat, ut idem conaretur, persuadet eique filiam suam in matrimonium dat. Per facile factu esse illis probat conata perficere, propterea quod ipse sua equitatis imperium obtenturus esset. Non esse dubium, quinto tius Galliae plurimum Helvetii possent,
se suis copis hoc exercitu illis regna conciliaturum confirmat. Hac oratione adducti, inter se fidem et iusio random dant, et regno occupato per tres potentissimos ac firmissimus populus totius Galliae, se potiri posse sperant. Ea res est Helvetis per indicium enundiata. Moribus suis Orgetoricem ex vinculis causam dicere coegerunt. Damnatum poenum sequi oportebat, ut igni cremaretur. Die constituta causae dictionis Orgetorix ad judicium omnem suam familiam, ad hominum myriadecem, undique coegit, et omnes clientes subraetosque suos, quor magnum numerum habebat, eodem conduxit. Per eos ne causam diceret, se eripuit. Cum civitas sobeam remengitata armis, iusum exequi coneretur, multitudinemque hominum ex agris magistratus cogerent, Orgetorix mortuus est. Neque ab est suspicio, ut Helvetii arbitrantur, quin ipse sibi mortem consciurit. Post eius mortem nihilum minus Helvetii id, con constituerant, fac reconantur, ut ei finibus suis exeant. Ubi am seadem rem paratos esse arbitratis sunt, opera sua omnia, numero ad duodecim, vicos ad quadringentos, reliqua privata edificia incendunt. Frumentum omne, praeter quod secum portaturi erunt, comburunt, ut domum redditionis spe sublata paratiores ad omnia pericula subeunda essent. Trium mensum molita cibarias biquemque domo efferre jubent. Persuadent rauracis et tulingis et ladobrigis finitmis, ut iodem usi consilio opidis suis vicisque exustis, una cum iis perficiscantur, boiosque qui transrinum incolurant et in agrum noricum transirant noriamque oppugnavant, receptos ad se socios sibi adsciscunt. Erant omnino itinera duo, quibus itineribus domo exire possent, unum per seculos, angustum et difficile, inter montem iuram et flumen Chrodonum, vix qua singuli carri ducerendur, ons autem altissimus impendebat, ut facile per pauci prohibere possent. Alterum per provincium nostrum, multo facilius atque expeditius, propterea quod inter fines Helvetiorum et Allobrigum, qui nuper pacati erant, Chrodonus fluit, isque non nullis locis vado transitur. Extremum opidum Allobrigum est proximumque Helvetiorum finibus genavo. Ex eo opido pons ad Helvetios pertinet. Allobrogibus esse vel persuasuros, quod nondum bono animo in populum Romanum viderendur, existem abant vel vi quacturos, ut per suos fines eos ire paterendur. Omnibus rebus ad profectionem comparatis, diem dicunt, quadi ad ripam Rodani omnes conveniant. Is dies erat ante diem quintum calendas aprilis, Lucio Pisone, Aulo Gabinio, consulibus. Caesari cum id nuntiatum esset, eos per provincium nostram iter fac reconari, maturat ab urbe proficisci, et quam maximis potest itineribus in Gallium ulteriorem contendit, et ad Genavam pervenit. Provinciae toti quam maximum potest militum numerum imperat, erat omnino in Gallia ulteriore legio una, pontem qui erat ad Genavam iubet rescindi. Ubi Deus seduentu Helvetii certiores facti sunt, legatos ad eum mittunt nobilissimos civitatis, quis legationis nemeos et Vercloetius principem locum obtinebant, qui dicerent sibi es in animus siniulum maleficio iter per provinciam facere, propterea quod aliud iter haberent nullum, rogare ut eos voluntate id sibi facere liceat. Caesar, quod memoria tenebat Lucium Cassium consulem, ocisum, exercitumque eos ab Helvetis pulsum et sub jugum missum, concedendum non putavat. Neque homines inimico animo,
data facultate per provincia mittenderis faciundi, temperaturos ab injuria et maleficio existamabat. Tamen ut spatium intercedere posset dum milites quos imperaverat convenirent, legatis respondent, diem sea deliberandum sumpturum, sique duellent, ad idus apriles reverterendur. Interea ea legione, quam secum habebat meditibusque, qui ex provincia convenerant, all'aquile mano, qui influment hrodum influit, ad montem iuram, qui fine sequanorum ab Helvetis dividit. Milia passum uno divigenti murum, in altitudinem pedum sedicim fossamque perdugit. Eo opere prefecto praesidia disponit, castella communit, quo facilius, si senuito transire conentur, prohibere possit. Ubi ea dies, cum constituerat cum legatis venet, et legati areum reverterunt. Negat se more, et exemplo populi Romani poseiter uli per provinciam dare, et si vim facere conentur, prohibiturum ostendit. Helvetii ea spede iecti, navibus iunctis ratibusque cum pluribus factis, ali vadis rondidi, qua minima altitudo fluminis erat, non numquam interdiu, saepius noctus si perrumpere possent conati, operis munitione et militum concursu et telis repulsi, hoc conatu destituerunt. Relinque batur una per sequunos via, qua sequinis in vitis propter angustias ire non poterant. Is cum suas ponte persuadere non possent, legatos ad rigem haedum mittunt, ut eo deprecatore a sequinis impetrarent. Dumrix gratia et largitione apud sequunos plurimum poterat, et Helvetis erat amicus, quod ex ea civitate Orgetorix filiam in matrimonium duxerat, et cuperitate regnia ductus nobis rebus studebat, et quam plurimus civitates suo beneficio habere strictas volebat. Itaque rem suscipit, et a sequinis impetrat, ut per fines suos Helvetios ire patiantur, obsidesque uti intercesse dent perficit. Sequini, ne et tenere Helvetios prohibiant, Helvetii, ut sine maleficio et injuria transeant. Caesari renuntiatur, Helvetis esse in animo, per agrum sequanorum et haeduorum et in santum fines facere, qui non longe a tolosatium finibus absunt, quae civitas est in provincia. Id si firet, intelligebat magno cum periculo provinciae futurum, ut homines bellicosos, populi Romani inimicos, locis patentibus maximeque frumentaris finitimus haberet. Obeas causas ei munitioni quam fecerat titum labienum legatum praeficit. Ipse in Italiam magnis et teneribus contendit, doas quae ibi legiones conscribit, et tres quae circum Aquileam iamabant, ex Hiberni seducit, et qua proximum iter in ulteriorem Galliam per Alpes erat, cum his quinque legionibus ire contendit. Ibi Cutrones et Graeoculi et Caturges, loci superioribus occupatis, et tenere exercitum prohibere conundur. Pluribus his prolis pulsis ab oculo, quod est oppidum ceterioris provinciae extremum, in fines vocontiorum ulterioris provinciae die septimo peruint. Inde in allobrigum fines ab alabrogibus in segusiavus exercitum nugit. His sunt extra provinciam transrodum primi. Helvetii iam per angustias et fines sequanorum suas copias traduxerant, et in haeduorum fines pervenerant, erumque agros populabandur. Haedui, cum se suaque abis defendere non possent, legatos ad Caesarem mittunt, rogatum auxilium, itas se omni tempore de populo Romano meritos esse, ut paene in conspectu exercitus nostri agri vastari, libri eorum in servitutem abduci, opida expugnari non deburunt. Eodem tempore quo haedui ambarri,
necessari et consanguinei haeduorum, Caesarem certiorem faciunt, sese de populati sagris non facile ab operis vim hostium prohibere. Etem malobergis, qui transrodulum vicos possessionesque habebunt, fugas ead Caesarem recebiunt, et demonstrant, sibi praeter agris solum nihil esse reliqui. Cubus rebus adductus Caesar non expectandum sibi statuit, dum omnibus fortunis sociorum consumptis in santo nos Helvetii pervenirent. Flumen est arar, quod per fines haeduorum et sequanorum in rodum influit, incredibili lenitate, ut ocris in utram partem fluet, judicari non possit. Id Helvetii ratibus ac lintribus iunctis transibant. Ubi per exploratores Caesar certior factus est, tresiam partes copiarum Helvetios id flumen traduxisse, quartam vero partim citra flumen arerim reliquam esse, de tertia vigilia, cum legionibus tribus, e castris profectus ariem partem pervenit, quae nondum flumen transierat. Eos empiritos et inopinantes et gressus magnam partem eorum concidit. Reliquis esse fugae mandarunt, atque in proxima silvas abdiderunt. Vis pagus appellabatur Tigurinus. Nam omnis civitas Helvetia, in quatuor pagos divisa est. Hic pagus unus, cum domo exisset, patrum nostrorum memoria, lucium Cassium consulem interfecerat, et eius exercitum sub iugum miserat. Ita sive casu, sive consilio deorum immortalium, quae pars civitatis Helvetia insignem calamitatem populi Romano intulerat, ea princeps poenam persolvit. Qua in re, Caesar non solum publicas, sed etiam privata seniorea sultus est, quod eius socri luci pissones aum, lucium pissonem legatum, Tigrini eodem proelio, quo Cassium interfecerant. Hoc proelio facto, reliquas copias Helvetiorum ut consequi posset, pontem in arere faciendum curat, atque ite exercitum traducit. Helvetii repentino eus advento commoti, cum id, quod ipsi diebus vigenti agerrime confecerant, ut flumen transirent, illum uno die facisse intellegerent, legatos arium mittunt, cuius legationis Divico princeps fuit, qui Bello Cassiano dux Helvetiorum fuerat. Is ita cum Caesare egit. Si pacem populus Romanus cum Helvetiis faceret, in eam partimiturus atque ibi futurus Helvetios ubi eos Caesar constituisset, atque esse evoluisset. Sin bello perse qui perseveraret, reminisceretur et veteris incommodi populi Romani et pristinae virtutes Helvetiorum. Quod impreviso unum pagum adortus esset, cum ei, qui flumen transisent, suis auxilium ferre non possent, ne obeam rem aut suae magnopere virtuti tribuerit, aut ipsos despiceret. Seita patribus maioribus quae suis diricisse, ut magis virtute contenderent, quam dolo aut insidiis niterendur. Quare ne committeret, utis locus ubi constituissent, ex calamitate populi Romani et internecione exercitus nomen caperet, aut memoriam proderet. Is Caesar ite respondit, eos sibi minus dubitationis dari, quod eas res quas legati Helvetii commemorassent memoria teneret, atque eo gravius ferre, quod minus merito populi Romani accidissent, quisi alicuius injuriae sibi conscius fuisset, non fuisse difficile cavere, sed eo deceptum, quod neque commissum a se intellegeret, quare timeret, neque sine causa timendum putaret, quod si veteris contumeliae oblivisci velet, num etiam recentium injuriarum, quod eo invito iter per provinciam pervim temptassent, quod haeduos, quod ambarros, quod allobragas vexassent, memoriam deponere posse,
quod sua victoria tam insolenter glorierentur, quodque tam dius impune injurias tullissi admirarentur, eodem pertinere. Consuesse enim Deos immortales, quo gravius homines excommutatione rerum doleant, quos proscelleriorum ulcisci velint, his secundiores interdum res, et diutorniorem impunitatem concedere, cum ea ita sint, tamen, si obsedes abis sibidentur, ut ea, quae policiantur, facturos intelegat, et si haeduis de iuris, quas ipsi socisque eorum intolerant, item ciela brogibus satisfaciunt, sese commis pacem esse facturum. Divico respondit, ita Helvetius a maioribus suis institutos, esse uti obsedes accepere, non dare, consuerit. Eius rei populum Romanum esse testem. Hoc responsurato discessit. Postero die castre ex eo loco movent, idem facet Caesar equitatumque omnem, ad numerum quattuor milium, quem ex omni provincia, et haeduis at eorum socis coactum habebat, praemitit, qui videant quas in partes hostis iter faciant. Qui Cupirius novissimum agmen insecuti alieno loco, cum equitatu Helvetiorum, proelium committunt, et pauci de nostris cadunt. Quo proelio sublati Helvetii, quod quingentis equitibus tantam multitudinem equitum propulerant, audacius subsistere non numquam et novissum agmene proelio, nostros lacessere coiperunt. Caesar suos a proelio contenebat, axatis habebat in praesentia hostem rapinis, pabulationibus populationibusque prohibere. Ita dies circeter quindicum interfecerunt, ut inter novissimum hostium agmen et nostrum primum non amplius quinis aut senis midibus passum interesit. Interim quotidie Caesar haeduos frumentum, quod essent publice polliciti flagitare, nam propter frigora, quod Gallia sub septentrionibus, ut ante dictum est posita est, non modo frumenta in agris matura non erant, sed ne pabuli quidem satis magna copia subpetebat. Eo autem frumento, quod flumine arere navibus subvexerat, propterea uti minus poterat, quod iter abarere Helvetii averterant, a quibus discedere nolevat. Diem ex die ducere haedui, conferri, comportari, et desse dicere. Ubi sediutius duci intelexit, et diem instare, quod die frumentum militibus metirio porteret, convocatis eorum principibus, quorum magnum copium in castris habebat, in his Divitiacus et Lisco, qui summo magistratui praerat, quem ergo bretum pellant haedui, qui creatur annus et vitae necisque in suos habet potestatem, graviter eos accusat, quod, cum neque emi, neque ex agris summi posset, tam necessario tembre, tam propinquis hostibus, habis non sublevetur, praesertim cum magna ex parte eorum precibus adductus bellum susceperit, multo etiam gravius, quod sit destitutus, queritur. Tum demum liscus rationi Caesaris adductus, quod ante acta curat, proponit. Esse non nullos, quorum auctoritas apud plebem plurimum valeat, qui privatim plus possint quam ipsi magistratus. Os seditiosa atque improba ratione multitudinem de terrere, ne frumentum conferant quod debeant. Praestares iam principatum Gallia obtenere non possint, Gallorum quam Romanorum imperia perferre, neque dubitare debere quid, si Helvetios superaverint Romani, una cum reliqua Gallia haeduis libertatem sint erepturi. Avistem nostra consilio, quaeque in castris gerantur, ostibus enuntiari, ossa se querceri non posse. Qui etiam, quod necessarium rem coactus Caesare enuntiarit, intellegere sesse quantumit cum periculo fecerit, et obeam causam, quam Dio poturit, acquisse.
Caesar hac lisci dum rigem Divitiaci fratrem de signare sentiebat, sed quod pluribus praesentibus eas res iactari nolebat, galeriter concilium dimittit, liscum retenet. Quaerit ex solo ea, quae in conventu dixerat. Dicit Liberius atque Audacius, eram secreto ab aliis quaerit, reperit esse vera. Ipsum esse dum rigem, summa audacia, magna apud plebem, propter liberalitatem gratia, cuperum rerum novarum. Cum plures annos portoria reliquaque omnia haeduorum vecti Gallia parvo pretio redempta haberi. Propterea quod illo licente contra liceri aureat nemo. Is rebus et suam rem familiarem auxisse, et facultatis ad largiendum magnas comparasse. Magnum numerum equitatus suo sumptus semper allere, et circum se habere, neque solum domi, sed etiam apud finitimas civitatis largiter posse, atque huius potentiae causa, matrem in miturgibus homini illic nobilissimo ac potentissimo conlocasse. Ipsum ex Helvetii succsorum habere, sororum ex matre et propinquas suas nuptum in alias civitatis conlocasse. Favere et cupere Helvetiis propter eam ad finitatem, Odisse etiam suo nomine Caesarem et Romanos, quod eorum adventu potentia eius deminuta, et Divitiacus frater, in antiquum locum gratiae atque honoris sit restitutus. Siquid accidat Romanis, summam in spem per Helvetios regni obtinendi venire, imperio populi Romani non modo de regno, sed etiam dea, quam habeat, gratia desperare. Reperiebat etiam in quaerendo Caesar, quod proelum equestre adversum paucis ante diebus esset factum, initium eos fugae factum adum rige, atque eus equitibus, nam equitatui, quam auxilio Caesari haedui miserant, dum rix praerat, eorum fuga reliquum esse equitatum perterritum. Quibus rebus cognitis, cum arhas suspiciones certissimae res accederent, quod per fine sequanorum Helvetios traduxisset, quod obsedes in reos dandos curasset, quod ea omnia non modo in iusus suo, et civitatis, sed etiam in scientibus ipsis fecisset, quodam magistratu haeduorum accusaretur, satis essi causae arbitrabatur, quare in eum aut ipse animadverteret, aut civitatem animadvertere iuberet. Is omnibus rebus unum repugnabat, quod Divitiaci fratris sum in populum Romanum studium, sum in se voluntatem, egregiam fidem, justitiam, temperantiam cognoverat. Nam ne eus supplicio Divitiaci animum offenderet verebatur. Itaque prius, quam quicquam conretur, Divitiacum ad se vocari iubet, et quotidianis interpretibus remotis, per Gaium Valerium procilum, principem Galliae provinciae, familiarem sum, qui summam omnium rerum fidem habebat, cum eo conloquitur. Simul communificit, qua ipso praesente in concilio Gallorum de Dumnerige sint dicta, et ostendit quae separatim quisquid eo apud se dixerit. Petit atque hortatur, ut sine eus offensione animi, vel ipse deo causa cognitas statuat, vel civitatem stature iubeat. Divitiacus multis cum lacrimis Caesarem complexus obsecrare quaepit, nequid gravius in fratrem staturet. Scire se illa esse vera, nequem quam ex eo plus quam se doloris capri, propterea quod cum ipse gratia plurimum domi atque in reliqua Gallia, ille minimum propter adolescentiam posset, per se creuisset, quibus opibus ac nervis non solum adminuendam gratiam, sed paene ad perniciam suam uteretur. Sese tamen et amore fraterno, et existimatione vulgi commoveri, quod siquid ei a Caesare gravius accedisset, cum ipse eum locum amicitiae apud eum teneret,
Nemenem existematurum, non sua voluntate factum, qua ex re futurum, uti totius Galliae animi a se averterendur. Aecum pluribus verbis flens a Caesare peteret, Caesareus dextram prendet, consolatus rogant, finem orandi facat, tanti eius apud se gratiam esse ostendit, uti et re publicae injuriam, et sum dolorem eius volentati hac precibus condonet. Dum rigem ad se vocat, fratrem adhibet, quae neo reprehendat ostendit, quae ipse intellegat, quae civitas quaeratur proponent, monet, ut in relicum tempus omnes suspiciones vitet. Praeterita se Divitiaco fratri condonare, digit. Dum rigi custodes polit, ut quae agat, quibuscum loquatur scire posit. Eodem die, ab exploratoribus certior factus, hostes sub monte considis Emilia passum ab ipsius castris octo, qualis esset natura montis, et qualis in circuitu ascensus, qui cognoscerent misit. Renuntiatum est, faclum esse, de tertia vigilia, titum labienum, legatum pro praetore, cum duabus legionibus et is ducibus qui iter cognoverant, summum iugum montis escendere iubet, quid sui consilis sit ostendit, ipse de quarta vigilia eodem attendere, quo hostes erant, areos contendit, qui totumque omnem ante se mittit. Publius Considius, qui rei militaris peritismus abibatur, et in exercitu Luci Sullae, et postea in Marci Crassi fuerat, cum exploratoribus praemititur. Prima Luci, cum summus mons a Lucio Labieno teneretur, ipse ab hostium castris non longius mille et quingentis passibus abesset, neque ut postea ex captivis comperit, aut ipsius sedventus aut Labieni cognitus esset, Considius equod misso ad eum accurrit, dicit montem, quem a Labieno occupari volurit, ab hostibus teneri. Id se a Gallicis armis at qui insignibus cognovisse. Caesar suas copias in proximum collem subducit, aciem instruit. Labienus, ut erat ei praeceptum a Caesare, ne proelium committeret, nes ipsius copiae proprio hostium castra vissa essent, ut undique uno tempore in hostes impetus fieret, monte occupatu nostros expectabat proioque abstinebot. Multo denique die per exploratores Caesar cognovit, et montem a suis teneri, et Helvetios castra, movisse et constrium timore per tertum quod non vidisset, pro isso sibi renuntia visse. Eo die, quo consuerat intervallo, hostes sequitur, et milia passum tria ab eorum castris castra ponit. Postridie eos diei, quod omnino bidvum superat, cum exercitvi frumentum metirio parteret, et quod ab Bibracte, opido haedvorum, longem maximo et copiosissimo, non amplius midibus passum dure vigenti aberat. Rei frumentariae prospiciendum existemavit. Itaque iter ab Helvetis avertit, ac Bibracte ire contendit. Ea res perfugitivos Luci Amilii, de curionis equitum Gallorum, hostibus nuntiatur. Helvetii, seu quod timore perterritos Romanos discedere a se existemarint, eo magis quod pridie superioribus locis occupatis proelium non commississant, sive eo, quod re frumentaria intercludi posse confiderent, commutato consilio, at qui tenere converso nostros a novissimo agmenen sequi, ac lacestere coeperunt. Postquam id animum advertit, copias suas Caesar in proximum collem subduxit equitatumque, qui susteneret hostium impetum misit. Ipse interim in colle medio, triplice macim instruxit legionum quatuor veteranarum. In summo iugo duas legiones quas in Gallia cateriore proxime conscripserat, et omnia auxilia conlocavit,
et ut supra se totum montem hominibus complerit. Impedimentas arcinasque in unum locum conferri, et eum avis qui in superiore acie constituerant muniri iusit. Helvetii cum omnibus suis carris secuti impedimenta in unum locum contulerunt. Ipsi confertissima acie reiecto nostra equitatu talange facta sub primam nostram aciam successerunt. Caesar primum suo dende omnium ex conspectu remoti sequis, ut aequato omnium periculos spem fugae toleret, cohortatus suos proelium commissit. Milite se loco superiore, pilis missis facile hostium palangem perfregerunt. Ea disiecta gladiis de strictis in eos impetum fecerunt. Gallis magno ad pugnam erat imperimento, quod pluribus eorum scutis, uno ictu pilorum transfixis, et conligatis, cum ferrum se inflexisset, neque velere, neque sinistra imperita, satis commode pugnare potrant. Multi ut diu iactato brachio praeoptarent scutum, manu emittere, et nuro corpore pugnare. Tandem vulneribus defessi, et pedem referre, et quod mons suberit circeter mille passum spatio, eos se recipere coiperunt. Capto monti et succerentibus nostris, boi et tulingi, qui hominum millibus circeter quindecim agmen hostium claudebant, et novissimis praesidio erant, ex itendre nostros ab latere aperto ad Greci circumvenire, et id conspicati Helvetii, qui in montem sese receperant, rursus instare et proelium redintegrare coiperunt. Romani conversa sina bipertito intulerunt, prim et secunda acis, ut victis ac sub motis resisteret, tertia ut venientes susteneret. Ita incipiti proelo, Dio atque acriter pugnatum est. Diutius cum sustenere nostrorum impetus non possent, altri se ut coiperant, in montem receperunt, altri ad imperimenta et carros suos se contulerunt. Nam hoc toto proelio, cum ab hora septima ad vesperum pugnatum sit, aversum hostem videre nemo potuit. Ad multam noctem etiam, ad imperimenta pugnatum est, propterea quod provalo carros objecerunt, et e loco superiore nostros venientes stela cogiebant, et non nulli inter carros rotasque materas ac tragolas subigiebant nostrosque vulnerabant. Diu cum esset pugnatum, impedimentis castrisque nostri potiti sunt. Ibi Orgetorix filia, tri unus ei filiis captus est. Ex eo proelio, circeter hominum milia, centum et triginta superfuerunt, e aquae tota nocte continentur ierunt, nullum partem noctis si tenere intermisso. Infine slingurum die quarto pervenerunt, cum et propter vulnera militum, et propter sepulturam hocissorum nostri, triduum morati, eos sequi non potuissent. Caesar et lingonas litteras sunt iosque misit, ne eos frumento neve alea rei juvarent. Qui si juvissent, se eodem loco quo Helvetios habiturum. Ipse triduo intermisso cum omnibus copiis eos sequi coepit. Helvetii omnium rerum in obea adducti legatos deditione ad eum miserunt, qui cum eum ni tenere convenissent, seque ad pedes praecisent, suppliciterque locuti, flentes pacem petissent, atque eos in eo loco quotum essent sum adventum expectare iusisset, paruerunt. Eo postquam Caesar pervenit, obseres arma servos qui ad eos perfugissent poposcit. Udum mea conqueruntur et conferuntur, nocte intermissa circeter hominum miria sex eus pagi, qui verbignus appellatur. Sive temore perterti, ne armis tradetis supplicio adficerentur, sive spe solutus inducti, quod in tanta multitudine deditiorum suam fugam aut occultari aut omnino ignorari posse existimarent,
prima nocte castris Helvetiorum egressi, ad Rhinum finesque Germanorum contenderunt. Quod ubi Caesar rescit, quorum per fines irant, his, uti conquirerent et reducerent, si sibi purgati esse velent, imperavit. Reductos in hostium numero habuit, reliquos omnes subsidibus armis perfugis tradetis in deditionem eccepit. Helvetios Thuringos latobrigos in fines suos, unde erant profecti, reverti iusit, et quod omnibus frugibus amissis domini hilerat, quo famem tolerarent, alla brogibus imperavit, utis frumenti copiam facrent. Ipsos opida vicosque, quos incenderant, restituere iusit, id eam maxime ratione fect, quod noluit, eum locum, unde Helvetii disceserant, vacare. Ne propter bonitatem agrorum Germani, qui trans Rhinum incolunt, ex suis finibus in Helvetiorum fines transirent, et finitimi Galliae provinciae allo brogibusque essent. Boios petentibus haeduis, quod egregia virtute erant cogniti, ut in finibus suis conlocarent concessit. Quibus illi agros dederunt, quosque postea in parem iuris libertatisque conditionem, atque ipsi erant, receperunt. In castris Helvetiorum tabulae repertae sunt litteris Graecis confectae, et ad Caesarem relatae, quibus in tabulis nominatem ratio confecta erat, qui numerus domo exisset, eorum qui arma ferre possent, et item separatim quod puris senes smoliresque. Quorum omnium rerum summa erat capitum Helvetiorum milium 263, Tulingorum milium 306, Latobrigorum quatuordicim, Raracorum vigenti 3, Boiorum 302, exis qui arma ferre possent ad milia noneginta duo. Summa omnium fuerunt ad milia 368. Eorum qui domum redierunt, censu habitu, ut Caesar imperaverat, repertus est numerus milium, centum et decem. Bello Helvetiorum confecto totius fere Galliae legati, principes civitatum, ad Caesarem gratulatum convenerunt, intellegres esse, tametsi proveteribus Helvetiorum in iuris populi Romani ab his poenas bello repetisset, tamen eam rem non minus exusut terrae Galliae cum populi Romani accidisse. Propterea quod eo consilio florentissimis rebus domus suas Helvetii reliquissent, uti toti Galliae bellum inferent, imperioque potirendur, locumque domicilio ex magna copia deligerent, quem ex omni Gallia opportunissimum ac fructuosissimum judicassent, reliquasque civitates stipendiarias haberent. Petierunt utis sibi concilium totius Galliae in diem certam indicere, idque Caesaris facere voluntate licerit. Se habere quastam res, quas ex communi consensu habeo petere velent. Ea re permissa diem concilio constituerunt, et iure iurando, ne quis enuntiaret, nisi quibus communi concilio mandatum esset, inter se sanxerunt. Eo concilio demisso, idem princeps civitatum, qui ante fuerant, ad Caesarem reverterunt, petierunque utis sibi secreto in culto de sua omniumque salute, cum eo agre licerit. Ea re impetrata, sese omnes flentes Caesari ad pedes proiecerunt. Non minus se id contendere, et laborare ne ea quae dixissent enuntiarentur, quam uti ea quae velent impetrarent. Propterea quod, si enuntiatum esset, summum in cruciatum se venturos viderent. Locutus est pro his Divitiacus haeduus. Galliae totius factiones esse duas, aurum alterius principatum teneri haeduus, alterius Ariovistus. Hicum tant opere, de potentatu inter se multos annos contenderent,
factum esse ut abervernis sequanisque Germani mercede arce serendur. Orum primo circa termilia quindecim regnum transisse. Postea, quam agros et cultum et copias scholorum homines feriac barbi aramassent, traductos plures. Nunc esse in Gallia, ad centum et vigentimilium numerum. Cum his aeduos, erumque clientes semel, atque iterum armis contendisse. Magnam calamitatem pulsos ace pisse, omnem nobilitatem, omnem senatum, omnem equitatum amississe. Quibus proelis calamitatibusque fractos, qui et sua virtute et populi Romani hospitio atque amicitia plurimum ante in Gallia potuissent. Coactos esse sequanis obseres dare, nobilissimos civitatis et iure iorando civitatum obstringere, sese neque obseres repetituros, neque auxilium a populo Romano imploraturos, neque recusaturos, quam minus perpetuus sub illorum dicione atque imperio essent. Unum se esse ex omni civitate haeduorum, quia duci non poturit, ut iuraret aut liberos suos obseres daret. Obeam rem se ex civitate profugisse, et Romam et senatum venisse, auxilium postulatum, quod sols, neque iure iorando, neque obseribus teneretur. Sed peius victoribus sequanis, quam haeduis victis accedisse, propterea quod Ariovistus, rex Germanorum, in eorum finibus concedisset, tertiamque partem agris sequani, qui esset optimus totius Galliae, occupavisset, et nunc de altera parte tertia sequunos decedere iuberet. Propterea quod paucis mensibus ante Herudum miria hominum vigenti quator ad eum venissent, quibus locus accedes parerentur. Futurum esse paucis annis, ut omnes ex Galliae finibus pellerentur, atque omnes Germani regnum transirent. Neque enim conferendum esse Gallicum cum Germanorum agro, neque hanc consuetudinem victus cum illa comparandum. Ariovistum autem, ut semel Gallorum copias proelio viceret, quod proelium factum sit ad magitobrigam, superbe et crudeliter imperare, obseres nobilissimi cuiusque liberos poscere, et in eos omni exempla cruciatusque edere, si quares non ad nutum aut ad voluntatem eius facta sit, hominem esse barbarum, iracundum, temerarium, non posse eius imperia, diutius susteneri. Nisi quid in Caesare populoque Romanos sit auxilii, omnibus Gallis idem esse faciendum, quod Helvetii fecerint, ut domo emigrant, alio domicilium, alias sedes, remotas a Germanis, petant fortunamque, paecumque accedat, experiantur. Haec si enuntiata Ariovistos sint, non dubitare quinde omnibus obsidibus, qui apud eum sint gravissimum supplicium summat. Caesarem vel auctoritate sua, atque exercitus, vel recenti victoria, vel nomine populi Romani de terrere posse, ne maior multitudo Germanorum regnum traducatur, Galliamque omnem ab Ariovisti iurea posse defendere. Hac oratione ab Divitiaco habita, omnes qui aderant, magno fletu auxilium a Caesare Petre coiperunt. Animet vertit Caesar, unus ex omnibus sequanos nihil earum rerum facere, quas ceteri facerent, sed tristes capite dimisso terram intueri. Eius rei, quae causa esset, miratus ex ipsis quaesit. Nihil sequani respondere, sed in eadem tristitia taceti permanere. Cum ab his saepius quaeredit, neque ullam omnido ocium exprimere posset, idem Divitiacus haeduus respondit. Hoc esse miseriorum et graviorum fortunam sequanorum quam reliquorum, quod soli ne in occulto quidem queri, neque auxilium implorare auderent absentisque Ariovisti crudelitatem, velut si core ed esset, horrerent,
propterea quod reliquis tamen fugae facultas deretur, sequenis vero, qui intra fines suos Ariovistum recepissent, quorum opida omnia in potestate eius essent, omnes cruciatus essent perferendi. Is rebus cognitis, Caesar Gallorum animus verbis confirmavit, valicitusque est, sibi eam rem curae futurum. Magnum se habere spem, et beneficio suo, ad auctoritate adductum Ariovistum finem in juris facturum. Ac ratione habita, concilium demisit. Et secundum mea multae res, eum hortabantur, quaris sibi eam rem cogitandum et suscipiendam putaret, in primis, quod haeduos, fratres consanguineosque saepe numero, assanatu appellatus, in servitute ad quindicione videbat Germanorum teneri, eorumque obsedes esse apud Ariovistum ac sequenos intellegebat. Quod in tanto imperio populi Romani turpissimum sibi et republica esse arbitrabatur, paulatim autem Germanos consuescere renum transire, et in Galliam magnum eorum multitudinem venire, populo Romano periculosum videbat. Neque sibi homines feros ac barbaros temperaturos existamavat, quin, cum omnem Galliam occupavissent, ut ante Cimbri Teutonique fecissent, in provinciam exirent, atque inde in Italiam contenderent. Praesertim cum sequenos a provincia nostra, Rhodanos, divideret. Quibus rebus quam maturime occurrendum putavat. Ipse autem Ariovistus tantos sibi spiritus, tantum arrogantium sumserat, ut ferendus non videretur. Quam ob rem placuit ei, ut ad Ariovistum legatus mitteret, qui abeo postularent uti aliquem locum medium, ut triusque colloquio deligeret. Velle sese de republica, et summis ut triusque rebus cum eo agere. Ei legationi Ariovistus respondit. Siquid ipse a Caesare opus esset, sese reum vinturum fuisse. Siquid illes sevelint, illum ad sevenire oportere. Praeterea se nequis in exercitu in eas partis Galliae venire audere, quas Caesar possideret, neque exercitum sine magno commuatu, atque molimento in unum locum contrahere posse. Sibi autem mirum videri, quid in sua Gallia, quam bello vicisset, aut Caesari, aut omnino populo Romano negoti esset. Vis responsis ad Caesarem relatis, itrum ad eum Caesar legatus cum his mandatis mittit. Quoniam tanto suo populique Romani beneficio ad tectus, cum in consulatus suo, rex atque amicus, a senatu appellatus esset, hanc sibi populorque Romano gratim referet, ut in conlocum venire invitatus graveretur, neque communi rei dicendum sibi et cognoscendum putaret, aec esse quae ab eo postularet. Primum, nequam multitudinem hominum amplius transgrenum in Galliam traduceret. Deinde, obseris, quos saberet ab haeduis, rederet, sequanisque permitteret, ut quos illi haberent, voluntate eius redere illis liceret. Neve haeduos injuria lecesseret, neve his socisque eorum bellum inferret. Si rita fecisset, sibi populoque Romano perpetuum gratiam, atque amicitiam cum eo futurum. Si non impetraret, sese, quoniam Marco Massalla, Marco Pisone consulibus senatus censuisset, uti, qui cumque Galliam provinciam obteneret, quod commoro republicae lacere posset, aeduos ceterosque amicos populi Romani defenderet, se haeduorum injurias non neglecturum. Ad haec Ariovistus respondit, ius esse belli ut qui vicissent is quos vicissent, quem ad modum velent imperarent. Item populum Romanum victis non ad alterius praescriptum, sed ad sum arbitrium imperare consuese.
ipse populum Romano non praescribit, quem admirum sua iure uteretur, non operteris a populo Romano in sua iure imperiri. Aeduo sivi, quoniam belli fortunam temptassent, et armis congressi ac superati essent, stipendiarios esse factos. Magnam Caesarem injuriam facere, qui sua adventu vecti Gallias vide teriora faceret. Aeduis se obseres rediturum non esse, neque his, neque orum socis injuria bellum in laturum, sien eo manerent, quod convenisset stipendium quae quotani spenderent. Sed non fecissent, longe is fraternum, nomen populi Romani a futurum. Quod sibi Caesar deduntiaret, se haeduorum injurias non neglecturum, nemenem secum sine sua pernicie contendisse. Cum velet, congrederetur. Intellecturum, quid invicti Germani, exercitatissimi in armis, qui inter annos quatuordicim tectum non subissent, virtute possent. Haec eodem tempore Caesari mandata referebantur, et legati ab haeduis et atreveris venebant. Haedui questum, quod harudes, qui nuper in Galliam transportati essent, fine seorum popularentur. Se sene obsiribus quidem datis pacem Ariovisti redimere potuisse. Treveri autem, pagos centum sueborum ad ripas reni concedisse, qui renum transire conarentur. Is praese nasuam et cimberium fratres. Quibus rebus Caesar vehementer commotus maturandum sibi existemavit, ne si nova manus sueborum cum veteribus copiis Ariovisti sese conjunxisset, minus facere resisti posset. Itaque re frumentaria, cum celerrime potuit comparata, magnis itineribus ad Ariovistum contendit. Cum tridui viam processit, nuntiatum est ei, Ariovistum cum suis omnibus copiis ad occupandum vesontionem, quod est opidum maximum sequanorum, contendere triduique viam a suis finibus processisse. Id ne accideret, magnopere sibi praecavendum Caesar existemabat, namque omnium rerum, quae ad bellum usui erant, summa erat in eo opido facultas, idque natura locis sic muniebatur, ut magnam adducendum bellum daret facultatem, propterea quod flumen alduas dubis, ut circino circum ductum paene totum opidum cingit, reliquum spatium, quod est non amplius pedem sexcentorum, qua flumen intermittit, mons contenet magna altitudine, ita ut radices eius montis sex utraque parte ripae fluminis contingant, hunc murus circumdatus arcem efficit, et cum opiro conjungit. Huc Caesar magnis nocturnis diurnisque itineribus contendit, occupatoque opido ibi praesidium conlocat. Dum paucos dies ad vesontionem re frumentariae commiatusque causa moratur, ex percontatione nostrorum vocibusque Gallorum ac mercatorum, qui ingenti magnitudine corporum Germanus, incredibili virtute, atque exercitatione in armis esse praedicabant, saepe numeros sese, cum his congressos ne vultum quidem atque aciem oculorum dicebant ferre potuisse, tantus subito timor omnem exercitum occupavit, ut non mediocriter omnium mentes animosque perturbaret. Hic primum mortus est a tribunis militum praefectis reliquisque qui ex urbi amicitiae causa Caesarem secuti non magnum in re militari usum habebant, quorum alius alia causa in lata, quam sibi ad proficiscendum necessarium esse diceret, petebat ut eus voluntate discedere liceret, non nulli pudore adducti, ut timoris suspicionem vitarent remanebant. Hi neque vultum fingere, neque interdum lacrimas tenere poterant,
Abditi in tabernaculis, aut sum fatum querebantur, aut cum familiaribus suis commune periculum miserebantur. Ulgo totis castris testamente obsignabantur, horum vocibus actimore paulatim etiam I, qui magnum in castris usum habebunt, miretes centurionesque, quique equitatui praerant, perturbabantur. Qui se ex his minus timeros ex his demari volebunt, non se hostem vederi, sed angustias et teneris et magnitudinem siloarum, quae intercederent inter ipsos atque Ariovistum, aut rem frumentarium, ut satis commode supportari posset, timere dicebunt. Non nulli etiam Caesari nuntiabunt, cum castra moveri, ac signa ferri iusisset, non fore dicto arientes milites neque propter timorem signa laturos. Haec cum anima duertisset, convocato concilio omniumque ordinum ad concilium ad hibitis centurionibus, vehemente reos incusavit. Primum, quod aut quam in partem, aut quo concilio ducerendur, sibi quaerendum aut cogitandum putarent. Ariovistum se consulec pedissime populi Romani amicitiam ad petisse, cur hunctam temere quisquam ab officio discessurum judicaret. Sibi quidem persuaderi, cognitis suis postulatis, atque aequitate conditionum perspecta, eum neque suam, neque populi Romani gratiam repudiaturum. Quod si furore et vehementia impulsum bellum intulisset, quid tandem vererentur, aut cur de suar virtutem, aut dipsius de legendia desperarent. Factum meus hostis periculum patrum nostrorum memoria, Cembris et Teutenes agaio Mario pulsis, cum non minorem laudem exercitus quam ipse imperator, meritus videbatur. Factum etiam nuper, in Italia servili tumultu, quos tamen aliquid usus ac disciplino, cum nobis ac epis and sublevarent. Ex quo judicari posse, quantum haberet in se boni constantia, propterea quod, vos aliquam Dio in Hermes sine causatimus and os posti armatos ac victores superassent. Denique hos esse eostem Germanus, quibuscum saepe numero Helvetii congressi non solum in suis, sed etiam in illorem finibus plerumque superarent, qui tamen pares esse nostre secitvi non poturent. Si quos adversum proilum, et fuga gallorum commoveret, hos si quaeredent, reperire posse, diuturnitate belli defatigatis Gallis, Ariovistum, cum multos menses castris se ac pluribus tenuisset, neque sui potestatem fecisset, desperantes siam dipugna et dispersos, subito ad ortum, magistratione et concilio cum virtute vicisse. Cui rationi contra homines barbaros atque imperitos locus fuisset, hac ne ipsum quidem sperare nostros exercitus capi posse. Qui sum timorem in re frumentariae simulationem, angustiasque teneris conferent, facere arroganter, cum aut de officio imperatores desperare, aut praescribere viderentur. Haec sibi esse curae. Frumentum sequanos, leucos, linguine subministrare, iamque esse in agris frumenta matura. De tenere ipsos brevi tempore judicaturos. Quod non fore dictuarientis, neque signa laturi dicantur, nihil se ea re commoveri. Scire enim, quibuscumque exercitus dictuerins non furit, aut malere gest a fortunam defuisse, aut aliquo fecinere comperto haveritiam esse convictum. Suam innocentiam perpetua vita, felicitatem Helvetiorum bello esse perspectum. Itaque, se quod in longiorem diem conaturus fuisset, repraesentatur mit proxima nocte de quarta vigilia, castram auturum, ut quam primum indelegere posset, utrum apodeos pudor atque officium antemor plus valeret. Quod si praeterea nemo sequatur, tamen se cum sola decime legioni turum, de qua non dubitet,
civiqueam praetorium cohortem futurum. Huic legioni Caesar et indulserat praecipue et propter virtutem confidebat maxime. Hac oratione habito, mirum in modum conversais sunt omnium mentes, summaque alacritas et cupiditas belli gerendi nata est, princepsque decim legio per tribunos militum, gratias egit, quod de se optimum judicium fecisset, seque esse ad bellum gerendum paratissimam confirmavit. Dende reliquae legiones, cum tribunis militum, et primorum ordinem conterionibus egerunt, uti Caesari satisfacerent. Se neque umquam dubitasse, neque temuisse, neque de summa belli sum judicium, sed imperatores esse existamavisse. Eorum satisfactione cepta, et itinere exquisito per Divitiacum, quod ex Gallis eim maximum fidem habebat, ut milium amplius quinquaginta circuitu locis apertis exercitum duceret, de quarta vigilia, ut dixerat profectus est. Septimo die, cum iter non intermitteret, ab exploratoribus certior factus est, Ariovisti copias a nostris milia passum quatuor et viginti abesse. Cognito Caesaris edentu, Ariovistus legatus reum mittit, quod antea de colloquio postulaset, id per se firi lecere, quoneam proprius accessit, sequid sine periculo facere posse existemaret. Non respuit conditionem Caesar, iamque eum ad sanitatem reverti arbitrabatur, cum id, quod antea patenti denegasset, ultra pelligeretur, magnam quin spem venebat pro suis tantis populique Romani in eum beneficis, cognitis suis postulatis fore uti pertinacia desisteret. Dies colloquio dictus est ex eo die quintus. Interim saepe cum legati ultra citroque inter eos mitterendur. Ariovistus postulavit, nequem peritum ad colloquium Caesare duceret. Vereris se, ne per insidias ab eo circum veneretur, uterque cum equitatu veniret. Alia ratione, esse non esse venturum. Caesar, quod neque colloquium interposita causa tolli volebat, neque salutem suum Gallorum equitatui committere audebat, commodissimum esse statuit, omnibus equis Gallis equitibus detractis, eo legionarios milites legiones decimae, quiquam maximi conferebat imponere, ut praesidium quam amicissimum, siquid opus facto esset, haberit. Quod cum fieret, non in ridicule quidam ex militibus decima legiones dixit, plus quam policitus esset Caesarem facere, policitum se in cohortis praetoriae loco decima legionem habiturum ad equum rescribere. Planities erat magna, et in ea tumulus terrenus satis grandis. Hic locus aequum fere spatium a castris Ariovisti et Caesaris aberat. Eo, ut erat dictum, ad colloquium venerunt. Legionem Caesar, quam equis Deo exerat, passibus ducentis ab eo tumulo constituit. Item equites Ariovisti pari intervallo constituerunt. Ariovistus ex equis ut colloquirentur, et praeter se denos ad colloquium adducerent, postulavit. Ubi eo ventum est, Caesare niti orationes suas senetusque in eum beneficia commemoravit, quod rex appellatus esset a senatu, quod amicus, quod munere amplissime missa, quam rem et paucis contigisse, et pro magnis hominum officiis consuese tribui docebat. Illum, cum neque aritum, neque causam postulandi ustam haberet, beneficio ac liberalitate sua ac senatus ea praemia consecutum. Docebat etiam, quam veteres quamque justae causae necessitudinis ipsis cum haeduis intercederent, quae senatus consulta, quotiens quamque honorifica in eos facta essent, ut omni tempore totius Galliae principatum haedui tenuissent, prius etiam, cum nostram amicitiam adpetissent. Populi Romani hanc esse consuetudinem,
ut socios atque amicos non modus sui nihil de perdere, sed gratia dignitate honori auctioris velit esse. Quod vero, ad amicitiam populi Romani hatu lissent, iis erepi quis pati posset. Postulavit dende, eadem quae legatis in mandatis dederat. Ne aut haeduis aut eorum sociis bellum inferret, obseres rederet, si nullam partem Germanorum domum remittere posset, ad ne quos amplius chrenum transire pateritur. Ariovistus ad postulata Caesaris pauca respondit, de suis virtutibus multa praedicavit. Transisse chrenum sese non sua sponte, sed rogatum et arcesitum Gallis, non sine magna spe magnisque primis domum propinquosque reliquisse, sede saber in Gallia ab ipsis concesas, obseis ipsorum voluntate ratus, stipendium capre iure belli, quod victoris victis imponere consuerunt. Non sese Gallis, sed Gallos sibi bellum intolisse, omnes Galliae civitates ad se oppugnandum venisse, a contra se castra habuisse, eas omnes copias a se uno proelio pulsas ac superatas esse. Si iterum experiri velint, se iterum paratum esse decartare, si pace uti velint, iniquum esse de stipendio recusare, quod sua voluntate ad id tempus pependerint. Amicitiam populi Romani sibi ornamento et praesidio non detrimento esse partere, atque se hac spe petisse. Si per populum Romanum stipendium remitatur, et deditici subtrahantur, non minus lebenter sese recusaturum populi Romani amicitiam quam ad patirit. Quod multitudinem Germanorum in Galliam traducat, vid se sui muniendi, non Galliae oppugnandae causa facere. Eius rei testimonium esse quod nisi regatus, non venerit, et quod bellum non intulerit, sed defenderit. Se prius in Galliam venisse quam populum Romanum, numquam ante hoc tempus exercitum populi Romani Galliae provinciae finibus egressum. Quid sibi velet, cur in suas possessiones veniret? Provinciam suum hanc esse Gallium sicut illam nostrum, ut ipsi concedi non apporteret, si in nostros fines impetum faceret, sic etem nos esse iniquos, quod in suo iure se interpellaremus. Quod frateris a senatu haeduos appellatus diceret, non se tam barbarum, neque tam imperitum esse rerum, ut non sciret, neque bello alobricum proximo, haeduos Romanis auxilium tolisse, neque ipsos in iis contentionibus, quas haeduis secum et cum sequinis habuissent, auxilio populi Romani usos esse. Debere se suspicari, simulata Caesarem amicitia, quod exercitum in Gallia habeat, sui opprimendi causa heberi, qui nisi decerat, atque exercitum deducat ex his regionibus, se illum non pro amico, sed pro hoste habiturum. Quod si eum interfecerit, multi sese nobilibus, principibusque populi Romani gratum esse facturum, id se ab ipsis pereorum nuntius compertum haberi. Quorum omnium gratiam, atque amicitiam eius morte redimere posset. Quod si decesisset, et liberam possessionem Galliae sibi tradidisset, magno se illum praemio remuneraturum, et quaecumque bella geri velet, sine ullo eius labore et periculo confecturum. Multa Caesari eam sententiam dicta sunt, quare negotio desistere non posset, neque suam, neque populi Romani consuetudinem pati, ut optime meritos socios desereret, neque se judicare Galliam potius esse Ariovisti quam populi Romani, bellos superatus esse Aroernos et Rutenos a quinto Fabio Maximo, cubus populus Romanus ignovisset, neque in provinciam redigisset, neque stipendium possuisset. Quod si antiquissimum quodque tempus spectario porteret,
populi Romani justissimum es in Gallia imperium, si judicium senatus observari oporteret, Liberam debere esse Gallium, quam bello victam suis legibus uti voluisset. Dum haecum colloquio gerundur, Caesari nuntiatum est, equites Ariovisti proprius tumulum accedere, et ad nostros adequare, lapide stella qui nostros cuicere. Caesar loquendi finem fecit, seque ad suos recepit, suisque imperavit, ne quod omnino telum in hostes requerent. Lametsi sine ullo periculo legiones delectae, cum equitatu proelum forevidebat, tamen comitendum non putabit, ut pulsis hostibus, dici posset eos ab se perfidem in colloquio circumventos. Poste aquam in vulgus miditum elatum est, qua arroganda in colloquio Ariovistus usus, omni Gallia Romanis interdixisset, impetumque nostros eus equites fecissent, eaque res colloquium ut dire misset, multum maior alacritas studiumque pugnandi maius exercit vi injectum est. Biduo post Ariovistus ad Caesarem legatus misit, vel esse de is rebus, quae inter eos egi quaeptae neque perfectae essent, agere cum eo, uti aut iterum colloquio diem constitueret, aut, sid minus velet, ex suis legatis saliquem ad se mitteret. Conloquendi Caesari causa visa non est, et eo magis quod pride eos diei, Germani reteneri non poturant, quin tele nostros quiceren. Legatum ex suis esse magnicum periculo ad eum missurum, et hominibus feris subjecturum existam abat. Commodissimum visum est, Gaium Valerium procilum, Gai Valeri caburi filium, summa virtute et humanitate adolescentem, quis pater a Gaio Valerio flaco civitate donatus ert, et propter fidem, et propter linguae Gallica escentiam, qua multa iam Ariovistus longinqua conspiturne utabatur, et quod in eo peccandi Germanis causa non esset, et eum mittere, et una marcum metium, qui hospitio Ariovisti utebatur. Is mandavit, quae diceret Ariovistus cognoscerent et ad se referent. Quoscum apud sen castris Ariovistus conspexisset, exercitus suo praesente conclamavit, quid ad se venirent, an speculandi causa, conantes dicere prohibut, et in catenas coniegit. Eodem die castra promovit, et milibus passum sex a Caesaris castris sub monte concedit. Postri eos diei praeter castra Caesaris suas copias traduxit, et milibus passum duobus ultra eum castra fecit eo consilio, uti frumento comeatuque, qui exequanis et haeduis supportaretur, Caesarem intercluderet. Ex eo dies continuos quinque Caesar pro castris suas copias produxit, et acem instructam habuit, ut si velet Ariovistus proelo contendere, e potestas non deesset. Ariovistus his omnibus diebus exercitum castris continuit, equestri proelio quotidie contendit. Genus hoc erat pugnae, quose Germani exercurant. Equitum miria erant sex, totidem numero perites velocissimi ac fortissimi, quos ex omni copia singulis singulos suae salutis causa delegerant. Cum is in proelis versabantur, ad eos se equites recipiebant, hi, si quid erat durius, concurrebant, si qui graviore vulnere accepto, equo deciderat, circumsistebant. Si quo erat longius prodeundum aut calerius recipiendum, tant erat horum exercitatione caleritas, ut iubi sublevati equorum cursum ad aequarent. Ubi eum castris e tenere Caesar intellexit, ne diutius comiatu prohiberetur. Ultra eum locum, quon loco Germani concederant, circiter passus excentos ab his, castris idonium locum delegit ac ieque triplici instructa ad eum locum venit. Primam et secundam aciem in armis esse, tertiam castrem unire iusit.
Hic locus ab hoste circiter passus sexcentus uti dictum est, aberat. Eo circiter hominum sede Emilia expedita cum omni equitatu Ariovistus misit, quae copiae nostros terrerent et munitione prohiberent. Nihilo Setius Caesar, ut ante constituerat, duas acies hostem propulsare, tertium opus perficere iusit. Munitis castris duas sibi legiones reliquit, et partem auxiliorum, quatuor reliquas legiones in castra maior reduxit. Proximo die institutus suo Caesar ex castris utrisque copias suas eduxit, palumque a maioribus castris progressus acem instruxit, ostivusque pugnandi potestatem fecit. Ubi netum quidem eos prodire intellexit, circiter meridiem exercitum in castre reduxit. Tum demum Ariovistus partem suarum copiarum, quae castra minora pugnaret, misit. Acriteru trimque usque ad vesperum pugnatum est. Solus occasus suas copias Ariovistus multis et in latis deceptis vulneribus in castre reduxit. Cum ex captivis quaereret, Caesar quam obrem Ariovistus proelio non decertaret, hanc repriebat causam, quod apud Germanus ea consueturo esset, ut materis familiae eorum sortibus et vaticanationibus declararent, utrum proelium comitti ex usu esset necne. Ea sit ericere, non esse fas Germanos superare, si ante novam lunam proelio contendissant. Postri dieus diei Caesar praesidio trisque castris, quod satis esse risum est, reliquit. Alarios omnes in conspectu hostium pro castris minoribus constituit, quod minus multiturne militum legionariorum pro hostium numero valebat, ut ad specim alaris uteretur. Ipse triplici instructa ac eusque ad castra hostium accessit. Dum demum necessario Germanis suas copias castris eduxerunt, generatimque constituerunt paribus intervallis, Rudes, Marcomanos, Tribicos, Vangiones, Nemetes, Seducios, Suebos, omnemque acem suam raidis et carris circumdererunt, nequas spes in fuga relinqueretur. Eo mulieres imposuerunt, quae proelium proficiscentes milites passis manibus flentes implorabant, ne se in servitutem Romanis traderint. Caesar singulis legionibus singulos legatos et quaestorum praefecit, ut eos testes suae quisque virtutis haberet, ipse ad dextro cornu, quod eam partem minime firmam hostium esse adverterat, proelium commisit. Ita nostri acriter in hostes signo dato impetum fecerunt, itaque hostes repente celeriterque procurerunt, ut spatium pili in hostes coegendi non daretur. Relictis pilis cominus gladis pugnatum est. At Germani celeriter ex consueturne sua palange facta impetus gladiorum exciperunt. Reapertis sunt cum plures nostri, qui in palange insilierent et scutam manibus revelerent, et de super vulnerarent. Cum hostium acies a sinistro cornu pulsa, at in fugum coniecte esit, a dextro cornu vehementer multiturne suorum nostram aciem premebant. Id cum animum vertisset Publius Crassus Erlescens, qui equitatui praerat, quod expeditio erat quami, qui inter aciem versabantur, tertiam aciem laborantibus nostris subsidio misit. Ita proelium restitutum est, atque omnes hostes terga verterunt, nec prius fugere destituerunt, quam ad flumen hrenum, milia passum ex eo loco circeter quinquaginta pervenerunt. Ibi per pauci aut viribus confisi tranare contenderunt, aut lintribus inventis sibi salutem repererunt. Venis fuit Ariovistus, qui naviculam deligatam et ripam nactus ea profugit. Reliquos omnes consecuti equites nostri interfecerunt.
Duae fuerunt Ariovisti uxoris, una sueba natione, cum domus secum adduxerat, altera Norica, reges vociones soror, cum in Gallia adduxerat a frat remissum, ut traque in ea fuga perit. Duae filiae, harum altera ocisa, altera capta est. Gaius Valerius Procillus, cum a custoribus in fuga trinis catenis vinctus traheretur, in ipsum Caesarem hoste sequitatu in sequentem incedit, quaequidem res Caesari non minorem quam ipsa victoria voluptatem atulit, quod hominem honestissimum provinciae Galliae, sum familiarem et hospidem, ei reptum ex manibus hostium sibi restitutum videbat, neque eus calamitate de tanta voluptate et gratulatione quicquam fortuna diminuerat. Isse praesenter esse ter sortibus consultum dicebat, utrum ignis statim necaretur, an in aliud tempus recero aritur. Sortium beneficios esse incolmem, item Marcus Metius repertus et ad eum reductus est. Hoc prolio trans regnum nuntiato, suebi, qui ad ripas regni venerant, domum reverti quaeperunt, quos ubi qui proximi regnum incolunt, per terra tos inserunt, in secuti magnum ex iis numerum occiderunt. Caesar una aestate duobus maximis bellis confectis, maturius Paulo, cum tempus anni postulabat in hiberna in sequenos exercitum deduxit. Hibernis labienum praeposuit. Ipse in ceteriorem Gallium ad conventus agendos profectus est.